ជំរាបសួរបងប្អូនទាំងអស់គ្នាហើយស្វាគមន៍មកកាន់ channel របស់នាងខ្ញុំចា Hello everyone and welcome to my channel ថ្ងៃនេះនាងខ្ញុំនឹងបង្ហាញបងប្អូនពីរបៀបធ្វើចៀនត្រីខ្ញីជាមួយសៀងចា Today I'm going to show you how to make frying fish with ginger and soya beans ឥឡូវនេះយើងមកតាមដាននៅគ្រឿងផ្សំទាំងអស់គ្នាចាយើងមានសៀងស្លឹកខ្ទឹមគល់ខ្ទឹមខ្ញីស្រស់ខ្ទឹមបារាំងពណ៌ក្រហមខ្ទឹមចិញ្ច្រាំត្រីឈ្មោះថា Barramundi ស្ករសទឹកខ្យងស៊ុបខ្នុរហើយនិងទឹកត្រី Now let us check our ingredients together. We have salted soya beans, spring onion stalk and leaf, fresh gingers, purple onion or red onion, garlic, barramundi, sugar, oyster sauce, chicken stock and fish sauce ដំណើរនោះយើងត្រូវដាក់ខ្ទះយើងឲ្យក្តៅចា First thing we have to put our frying pan get it really hot and then you put the oil in បន្ទាប់ពីខ្ទះយើងក្តៅហើយយើងដាក់ខ្លាញ់ចូលណាចាដាក់ខ្លាញ់ចូលទៅយើងវេចវាឲ្យពេញបាតខ្ទះទៅAnd then you spread it, all over the frying pan. Next, you have to doបន្ទាប់មក you have to sprinkle some salt, okay? ដាក់អំបិលទៅណាដាក់អំបិលទៅបាតខ្ទះហ្នឹងណាចាដាក់ចឹងតែធ្វើឲ្យត្រីហ្នឹងវាស្រួយល្អចា Yeah, you put the salt in, okay? តបហើយយើងដាក់ត្រីចូលទៅណាចាត្រីពេលយើងលាងហើយយើងយក tea towel ហ្នឹងសង្កត់វាបន្តិចណា After you wash your fish you make sure that it dry a bit by using the tea towel to wet it okay just put two at once like that okay and keep doing this for a little while okay don't turn it over យើងដាក់វាឲ្យក្តៅចឹងទៅហើយយើងទុកភ្លើងហ្នឹងឲ្យរៀងដូចថាបាច់ក្តៅពេកក៏បានដែរប៉ុន្តែអត់ឲ្យឡូពេកទេណាដាក់ឲ្យវាចឹងទៅអត់ឲ្យប្រែទេចាចំពោះត្រីវិញណាបងប្អូនអាចរើសត្រីដែលតាមចំណង់ចំណូលចិត្តចា For the fish you can choose whatever fish you prefer okay it doesn't matter ចំពោះខ្ញុំចូលចិត្តជៀនដាក់ខ្លាញ់បន្តិចបន្តួចចឹងណាប៉ុន្តែចំពោះបងប្អូនខ្លះដែលចូលចិត្តយើងអាចដាក់ពីថាបំពងវាក៏បានដែរប៉ុន្តែខ្ញុំអត់ចូលចិត្តបំពងទេចា For the fish you can either fry it like me just put a little bit of oil or you can deep fry it if you like ឥឡូវនេះយើងអាចមើលត្រីយើងតែល្មមហើយនៅចាយើងគ្រាន់តែប្រែវាមក you can have a look our fish okay but then it's ready you can see now it's turned brown so you can turn it over now ឥឡូវយើងមើលទៅឃើញត្រីយើងវាព្រាមណាយើងអាចត្រឡប់វាបានហើយចាពេលល្អណាស់ចាដាក់ក្នុងចឹងណា You can see it's very brown ត្រីហ្នឹងគឺស្រួយល្អណាស់ចាពេលយើងត្រឡប់វាទៅគឺស្រួយតែម្ដង It's very crunchy ដំបូងឡើយយើងត្រូវដាក់ខ្ទះឲ្យខ្លាំងណាដាក់ខ្ទះដូចថាភ្លើងខ្លាំងឲ្យក្តៅ First of all we put the frying pan and then turn the stove into high heat okay for the oil cooking oil you can put according to what you wish but for me I put 1.5 teaspoon for the cooking oil you can put up to you if you like more oil you can put more oil but for me I put 1.5 teaspoon okay next you put our crushed garlic Go we are showing on take that. You stir until it turn brown a little bit. ចំពោះរង្វាស់បរិមាណរបស់គ្រឿងទេសខ្ញុំនឹងប្រាប់បងប្អូន
ដោយសរសេរនៅក្នុង YouTube ហ្នឹងណាចា for the quantity I will write it for you in my YouTube okay you can follow it ឥឡូវនេះយើងឃើញតែខ្ទឹមយើងកន្លៅខ្លោចតិចហើយយើងដូច brown ហ្នឹងណាចា now it turn brown a little bit the next one you put our onion ដាក់ខ្ទឹមរបស់យើងណាចាកូរវាឲ្យឆ្អិនបន្តិចទៅបន្ទាប់ពីខ្ទឹមនឹងបានរៀងឆ្អិនបន្តិចហើយ after the garlic it cook a little bit you can put ginger you use young ginger ពេលចំពោះខ្ញីយើងប្រើខ្ចីអត់សូវហឹរខ្ញីខ្ចីចាយើងដាក់ខ្លះចូលទៅចំពោះបងប្អូនអត់ចូលចិត្តហឹរយើងអាចដាក់ទាំងអស់ក៏បានដែរដើម្បីឲ្យវាចម្អិនណាប៉ុន្តែបើយើងចូលចិត្តហឹរយើងមិនបាច់ដាក់ហូបនឹងឆ្អិនចាំដាក់ក៏បានអូខេ for the ginger we use young ginger okay otherwise it's too hot spicy and if you like really hot you can put the ginger the last minute okay ឥឡូវយើងអាចដាក់គ្រឿងចូលហើយចាគ្រឿងទេសរបស់យើងហ្នឹងយើងដាក់ចូលទៅហើយយើងកូរទៅបន្ទាប់ពីយើងដាក់ ingredient យើងចូលហើយបន្ទាប់មកយើងដាក់ soya beans ដាក់សៀងយើងចូលចាហើយយើងកូរវាបន្តទៅទៀតទៅហើយបានយើងភ្លក់វាចា according to the taste you can taste it okay according to what you like បន្ទាប់មកយើងដាក់ចូលខ្ទឹមរបស់យើងទៅ you put the spring onion and then you put the stock part okay ហើយបើយើងចូលចិត្តហឹរបន្តិចយើងអាចដាក់ម្ទេសចូលណាចាបើ if you want it a bit spicy you can put a little bit of chili or you can put outside you know for decoration if you want if you don't like it hot I just put a few piece ខ្ញុំក៏ដាក់ពីម្ដងណាចាឲ្យវាមានពណ៌បន្តិចនៅក្នុងឆារបស់យើងចាឲ្យមានជាតិដូចថាហឹរតិចៗដែរគឺថាយើងអាចភ្លក់ណាចា the last minute you can taste it okay ថ្ងៃនេះនាងខ្ញុំនឹងបង្ហាញបងប្អូនពីរបៀបធ្វើចៀនត្រីខ្ញីជាមួយសៀងចាបន្ទាប់ពីយើងដាក់បន្លែយើងពីលើហើយយើងអាចដាក់ខ្ទឹមស្លឹកខ្ទឹមពីលើណាចា but after we put our veggie on top all you have to do you just garnishing with the spring onion okay and then if you want it a bit look nice and also a bit spicy you can put some chili on top okay you see how it look very delicious indeed okay ឥឡូវម្ហូបយើងនឹងបានឆ្អិនរួចរាល់ហើយគឺត្រីចៀនជាមួយខ្ញីហើយនឹងសៀងចាសង្ឃឹមថាបងប្អូននឹងតាមដានវីដេអូរបស់នាងខ្ញុំហើយខ្ញុំសង្ឃឹមថាបងប្អូននឹងមើលវីដេអូរបស់នាងខ្ញុំចាតាំងពីដើមដល់ចប់ហើយនឹងអរគុណបងប្អូនដែរដែលបានតាមដានវីដេអូនាងខ្ញុំរហូតមកចាហើយកុំភ្លេចជួយ like និង share វីដេអូនាងខ្ញុំផងចាដើម្បីឲ្យបងប្អូនដឹងពីរបៀបធ្វើចៀនត្រីដាក់ខ្ញីដ៏ឈ្ងុយឆ្ងាញ់ចាគឺរូបមន្តរបស់ស្រីទូកលីមចាសូមអរគុណណាចាជម្រាបលាបងប្អូនត្រឹមនេះហើយសង្ឃឹមថាបងប្អូននឹងធ្វើញ៉ាំទាំងអស់គ្នាចាជម្រាបលា Wow see it looked really delicious now our fish with ginger and soya bean now it's cooked so thank you everyone for watching my video and I hope that you love and share and subscribe my videos so that everybody else know about Sri Tuk Lim cooking recipe this is unforgettable taste and I hope that you keep on supporting me and I hope that you will use this recipe to cook for your family and you will enjoy it of course it tastes very yummy okay and thank you for watching and I will see you again in my next video so I better say goodbye now okay see you everyone have a good weekend bye bye ចំពោះបងប្អូនអ្នកចូលមើលថ្មីណាអ្នកសូមកុំភ្លេចជួយ subscribe ឲ្យនាងខ្ញុំម្នាក់មួយផងចា for the new viewers that haven't had an opportunity to subscribe for me just do so thank you so much